Sambah manyambah dalam adat, tali-tali undang-undang, tali-tali bangko, tapakai di mulut mani, mulut mani tabuk bibia, mulut mani talempong kato, dalam tupak nan piawai, nan banamo adat sasatu jo kabanaran, Tuan sasatu jo dalam. Balalu, nan mano nan ka manjadi buah kabanaran, Antari. Kapado Tuan kini, sabab kito basiang nan tumbuah di pang, kito nan adolah tumbuah pulo suruh kini. Karano si juru nan dagang kami bacopek kaki, bacopek kaki baringan tangan, copek kaki indak banaruah, ringan tangan indak bamacah. Mako, aia teko dengan cangkia, kok cangkia dengan buek juada labiah jari, artinyo bana itu kini. Nan tangan juada nan ka tangah, kok ado kucupan sisik. Manampang kok tahariang tagendeng, atau asli kangai tapi, tapi kok di tangah. Maafkan kami tantang itu. Tembak daripado itu tantang pikiran nan talatak. Dek niatan kami salamo mangka karajo pokok dek logak itu nan bapuak, dek cinto nan niniak nan mamak. Aia tarisi mintak minum, juada tega mintak santap, isi nak samo.